Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Пістің кӧрігҷілернің пірезі Полина Андреевна Артонованың кибелістерін хығырған даа полар. Ол прай ла чуртастаң алылған кибелістер. Аннаңар даа олар кізінің чӱрее парына теп, кӧңнін чӱрексітчелер. Пӱӱн піске кибелісчінің чуртас чолынаңар піліп аларға оңдай пар. Иң пастап таныхтап саларға кирек, Полина Андреевна Артонова кибелістерні чииттең пасчаң. Че оларға тың хайығ салбаҷаң, кем чиитте кибелістер паспинча. Школада тоғынғанда, ол палаларға сочинять полып тутурлап, сен прай нимелер итчетсе, ниме, хайда, мының алнында литература чох полҷаң андағ. Ниме полза, концерт турғысчаң піс ӱгретчілер. Анда тузаланарға, піди ниме, кибелістерін кирек полҷаң иди, име салбаам мин аны. Но диплом алғам мин, но чылда да, даже пілбинчем. Пу кем, кибелістер, кибеліс пазып алғам, мында Абаканда. Диплом третьей степени пиргеннер. Полина Андреевнаның иң улуғ сағызы ӱгретчі поларға полған. Че хайдағ пиріктер иртерге, хайдағ ирелістер кӧрерге киліскен ағаа ол сағызын толдырар ӱчӱн. Аның кічіг тузы чаа паза аның соондағы аар чылларға киліс парған. Мин ӱгретчі полып тоғынғам. 10 класс тоос салып, минің диплом чох полған, 22 частығда тоосхам. 17 частығда мин пис классха ӱгренерге парғам. А мында книгамда пар, ӱгренерге хаҷан даа орай нимес. Пасталығ школада ӱгреніп, мин парғам, нимезі Асхыссар, пу ӱгренерге пис классха. Анда даа интернат чох полған, чуртаҷаң чир чоғыл, кисчең кип чоғыл, чіҷең ниме чоғыл. Анаң мині тохтадыбысханнар. Ӱгренмин. Ӱгренмин тохтабыс, анаң мин колхозта 2 чыл хой хадарғам. Хара хадарбаҷаң мин кӱнӧрте. 2 чыл. Анаң, аның соонаң мин аал малы хадарғам, аал инеге. 2 чыл ох. Час парча, хайда-хайдар ӱгренерім килҷең. Сағынчам, хайдағ часкалығ чон пу ӱгренчеткен. А мының алнында библиотекалар чох полған. Хығырҷаң ниме чоғыл пірдее. Хығырарым хайда даа килче. Анаң пос тус полза, пу огородтарға чил саплап парған газеттер, піди саптырлап парған полҷаң. Алай ба чабал историялар анаң-мынаң даа, кӱнге читіре иди чыып алҷаңмын. Кӱнӧрте оларны хығыр чӧрҷеңмін. И вот ол, сағынчам мин, чылғы хадарғам ох мин, даже хара хадарҷаңмын. Кічіҷек полғам, чылғы хадарҷаң. Отчым чылғы, ӧӧй пабам чылғы хадарарға кіріп алған. Ноға-да мині хара чылғы хадарарға орнатчаң. Кічіҷек хызыҷах полғам. Аар чуртас ӱгренерге кӱстебіскен, тіпче Полина Андреевна. Че аның позының андағ кӱстенҷік хылии полбаан полза, ӱгренізін тоозбаларҷых ни. Чеченин Ефим Петрович школа асхан. Хайда? Хойбалда. 7 чыллығ школа асхан. А анда даа кӧп, мин не полбаам, ӱгренмин халған. Кӧп полған. Парҷаңнар Азыр аалынаң, Чаптыхтаң, Салғыннаң парҷаңнар, Хызыл аалдаң, Ӱскендірла, килҷең прай андар ӱгренерге. Ол школа азып, уғаа мағат кізі полған. Ол школаны азып, илееде пала ӱгреніп алған. Мин анаң іҷеме тіпчем. Іҷең, тіпчем, мин ӱгренерге парарға, школа азыл парған. Палам ма, тіпче, я, теем. Уятпассың ба, тидір, мындағ улуғ. Син ам, тидір, 17 часха сентябрьдаң паразың. Уятпаспын, теем, пірдее, хайдағ даа улуғ полза. А сыным кічіҷек нооза. Анаң пар, че пар, тидір, позыңның пар ӱгренерге. Иди улуғға ӱгренгем. Илбек Адалығ чаа соондағы чылларда Парчын хазнада сидік чуртас полған. Аннаңар чир-суғҷылар удур-тӧдір айазып, полызызып чуртаҷаңнар. Читі класс тоос салған соонда мині школа албастар, уғаа улуғбын нооза. Капсарген Герасим полған, хада ӱгренгебіс, ол минең 3 часха кічіг. Ам, Герасим, тіпчем, син ӱгренерге паразың, а мин пар полбаспын, мині албастар, тіпчем. Чазым уғаа улуғ. Піс, тидір, минің чистем председатель сельсоветтің полча, тіпче, полған ол Степан Андреевич Черпаков. Анаң ол даа улуғ алғызым читірчем, ӧкіс чабыс палаларға аяп, иди документ ит пиріп, пісті ӱгренерге кирген мині. Анаң ол мағаа пирген, ниме, 36 чылдаң ит пирген. Позы Герасим Капсарген 36 чылдаң, 36 чылдаң аларлар, тидір. Анаң килгебіс піс национальный школа. Ӱгренерін чахсы ӱгренгем, хомай ӱгренген ползам, тоос полбасчыхпын мин ол син частығда. Анда даа пілген поларзар, чуртаста ниме хынчазар, хайдағ чолҷа парарға. Минің харындазым ӱгретчі полған. Ол чаада полған кізі. Тың аар палығлығ киліп ибдеріп парған. Сағынғам мин ағаа, уғаа тың аяам. Сағынчам, ол ӱгретчі полған, мин аның орнына ӱгретчі полам. Так и полғам анаң. Паза ниме тоғынарға сағынмаам мин. Ол туста 10 класс тоос салза, ӱгретчі полҷаңнар, ӱгретчілер читіспеҷең. Анаң мин 22 частығ кізі хайда парам? Институтха парахчам, киссең кип чоғыл, чіҷең ниме чоғыл, кем мині ӱгредер? Анаң. Анаң, ниме, Хойбалзар киліп, мин анда Таштыпсар парарға сағынғам. Таштыпсар чӧргем мин, Арбатызар, позымның чонынзар. Таштып аймаандағы Арбат чирінде тӧреен кізі чонына, чиріне тың сағынҷаң. Аннаңар андар айланарға кӱстенҷең. Че чуртас чолы аны Хойбалда чуртирға артысхан. Пу аалзар ол іҷезі кізее парып, позы кічігдӧк іҷезінең хада килген. Капсаргин Сидор Фёдорович полған председатель колхозтың, Сагалаков Митрофан Алексеевич бухгалтер. Килгеннер: «Поля, хайда парахчазың?» Мин тіпчем: «Андар, андар». «Пар ба, іҷеңнең хайди чуртап алар?» Кир полған іҷем. Туңмаҷаам полған ещё. Хал мында, піске кирек помощник бухгалтера. Хандыра помощник бухгалтера. Анаң ол ниме тіпче: «Тоғын, — тидір, — мында. Піс сеге полыс пирербіс, тоннанарға полызарбыс. Малыңны хыстадарға полызарбыс, сызыр от пирербіс, тамах пирербіс». Сағынчам, сынап таа орта чоохтапчалар. Мағаа надо халарға мында, іҷемні ирелебеске. Соонаң паза соң паразың, тіпчелер. Анаң олох мин сентябрь айда ӱгренерге, ой, тоғынарға кірібіскем андар. 10 чыл пазына, ой, 10 кӱннең 10 сентябрьда Капсаргин Пётр Фёдорович, Сидор Фёдоровичтің туңмазы, армиядаң килген. А ол тоже ӧкіс полған миннең, ол 5 часха улуғ полған, 5 час артынаң, 6 часча почти. Анаң ол армиядаң килгенде, мині худалап пиргеннер, чуртат салғаннар пісті. Вот иди, апсахха парарға киліс парған мағаа. Часкалығ чуртаам. 59 чыл, 60 чылға пар игебіс. Чарылысхабыс. Тӧрт пала ӧскір салғабыс. Ӱс хыс, пір оол. Чахсы кізі полған, уғаа чахсы кізі полған. Полина Андреевна чуртас арғызына кӧп кибелістер чарыт салған. Кӧп минің кибелістер пазылған. Ағаа. Ол ӧкіс ӧскен кізі, тоғысха кӱс кізі полған, чахсы характерліг, чуртасха мағат кізі полған. Кӧп кибелістер мин ағаа чарытхам пар. «Хыныс», например, «Кӱн чахайағы», андағ, кӧп андағ нимелер ағаа чарыдылған. Палаларыма, ағаа чарыдылған. Пу чаа тузындағы ипчілерге чарыдылған тема, чаа тузындағы. Паза даа колхоз тузындағы чииттерге чарыдылған тоже пар. Потому что апсағым самый колхоз тузында ӧкіс, іҷе-пабазынаң 1 час чарымнығда халып, чоо ирееленіп ӧскен кізі. Піс ікізібістең тӧӧй кізі тоғас парғабыс. Улуғлар кӧріп, наверное, піріктір салған. Улуғлар кӧріп, наверное, піріктір салған. Улуғлар. Улуғлар. Мының алнындағы чон иди піріктір салҷаңнар, парҷаңнар. Ам андағ нимес. Мин алғызым читірчем Сидор Фёдоровичха, туңмазына мині алып пирген ӱчӱн. Часкалығбын сағынчам. Пётр Фёдорович ипчізінің сағызын толдырарға харығ полбаан. Ӱгренерге сағынчатсаң, ӱгрен тіп чарыт салған. Ікі палалығбын. Ам хайди полҷаң? Парғам районозар. Районозар. Ну, пу чир ӱстӱнде чахсы кізілер кӧп. Анаң чоохтап пиргем, анда полған Чаптыков Павел Гаврилович полған. Ниме, районода тоғынған. Мин тіпчем, мағаа андағ пічік кирек, справка кирек. Мин школада заочно сдавать пола кирек мағаа вступительный экзамен. А ол справка чох, мині албинчалар. 6 айлығ палалығ хуҷахтан чӧрчем. Матап ирееленерге киліскен ӱгренер ӱчӱн. Ол справкадаң анаң килгем нимезер, экзамен сдавать поларға. Сдавать поларға киліп, нянькалығ килгем, Асхыс ибіре ачых машинада, ол паланы хуҷахтан алып. Чахсы сдавать полыбыстым, ам ӧрінчем, русский языктаң сдавать полыбыстым, сағынчам. Килгем, палам чоо ағырыбыстыр. Тіпчелер, пар, аппар палаңны больница. Палалар хазыхтанғанҷа прай сыныхтағлар тоозыл парғаннар. Мында пірезі тохтап таа парарҷых. Че Полина Андреевна ӱгреніп аларға, хынған сағызын толдырарға тың кӱстенген. Аннаңар ол имнег туразынаң сыххандох пазох Ағбанзар чол тутхан. Директорзар парғам. Пірдее хайдаң анда, прай экзаменнер тоозылып парчатпас па? Минің математика халған полған. Русский язык, математика полған пістің ікі экзамен. Анаң ниме, Изместьев Пётр Петрович полған. Уғаа мағат кізі директор. Анаң анда пар кіргем, тіпчем, вот піди де піди. Мин, тіпчем, экзамен сдавать поларға килдім. Хахап парған, хайди, тидір, вот, тіпчем, мин экзаменационный лизім, тіпчем. Русский языктаң, тидір, молодец, тӧртке пас салтырзың, тидір, син. Ам прай экзаменнер тоозыл парған, тидір. Хайди итчең сині? Мин, тіпчем, палалығ килгем. Больницаа кір парғам. Анда Елизавета Григорьевна полған, завуч. Ам анда пар, хығыртыбысты. Хығыр килдік, тидір, Елизавета Григорьевнаны. Пожалуйста, примите, тидір, пу, ниме, пу ипчіні, тіпче, чуртазымда пастағызы ла кӧрчем, кізінің піди ирееленіп кізі алдан чӧрчеткенін. Прай кізі алданарға киліскен. Аларға кирек, тидір, пу паланы. Русский языктаң тӧртке пирібістір, тіпче. Ам математикадаң принимать пол, тидір. Экзамен. Ам парим аның кабинетінзер. Экзамен, ниме, полдырча. Чарадығ алды. Ам тидір, палаң хайдадыр тіпче. Тігі ана тем тирек алтында ойнап одырча. Кӧзенектең кӧріскен, тігі хызыҷағым, тігі чалбах хызыҷах полған. Анаң ол хызыҷах чӱгӱр парған прай мында тасчы, ол паланы ағыл алған, и ол хайда-хайда тігі хуҷахтап, иркелеп одырча, чоо айапча ол пала. Анаң таң мині чахсы алды, таң албады, билеттер пиріпче, мин чоохтанчам, чоохтанчам, таң исче, таң испинче. Че, тидір, чахсы. Иди педучилищеге кіріп алғам. Чуртаста чахсы кізілерге кӧп учурам, тіпче Полина Андреевна. Иди аар тустарда полысчаң кізілер табылҷаң. Ӱгренгем, как раз место пол парған, орын пол парған, ниме, хой полды, тоғынарға. А ӱгренгезер хайди, заочно? Заочно, заочно ӱгренгем. Анаң ӱгрен тоғынчам анда Федора Ивановна Кожанаева. Олар улуғ частығлар, олар мині ӱгретчелер, олардаң сурчам, хайди Екатерина Николаевна полған, Азаракова, Чистанова. Олар мині тоғысха киргеннер и ӱгреткеннер хайди тоғынарға. И заочно надо экзаменге тимненерге. Хысхы даа килчем, чайғы даа килчем экзаменнерге. Ол пала пазох ла ибде халча, хайдағ-да нянькадаң. Ине дее палаларым хайдар иреленгеннер. Садик чох полҷаң ол туста. Пірдее. Анаң ниме, килезем тіпче, апсам Пётр полған ады. Пётр тіпче: «Поля, пожалуйста, курстарың тоос кил. Тоос кил, пӱӱл чылның тооза кирек. Меге 3 чыл пазынаң тоос сала кирек. Аны, чтобы диплом аларға. Кӧр, піс хайди иреленчебіс, тидір, кӱстеніп тоос кил». Тоозам, тоозам, тіпчем, только хазых ла полыңар. Иди тоосхам анаң, тоос салғам. 3 чыл пазынаң, анаң диплом парча, пасчатханда, изіместе Пётр Петрович: «Чурт киренче тоғындым, тидір, піди иреленіп ӱгренген кізіні пастағызы ла кӧргем», — теен. Че, тидір, часкалығ тоғын. Мағаа дипломны иди алғыстап пирген. Часкалығ тоғын. Тоғынғам мин Хойбалда 30 чыл. Ӱгренерге хаҷан даа орай нимес, паза сағынған сағысты толдырарға прай кӱс саларға кирек пу чуртаста, тіпче ууҷа кізі. Кибелістер тізең, чуртастаң алылғаннар. Чуртаста хайди чуртаам, паза нимедеңер сағынғам, анзы кибелістерімде. Мин аны піди сығарарға тіп паспаам. Чығам, чығам, мин анаң чыыл парғам ол чыынды. Анаң тіпчелер, палаларым тіпчелер, ниме, надо сығар саларға, а то пу прай чіт парар. Анда-мында тастал парар. Анаң олар сығарыбысханнар. Мындағ книгаҷах. Сығарыбыс. Я, мындағ книгаҷах «Тӧліме чарытчам». Мындағ книгаҷах сығарыбысханнар. Пу «Тӧліме чарытчам» кибелістер чыындызынаңар паза ол кибелістерге пазылған сарыннардаңар кӧзідігні пазағы «Хоос сӧс» пӧлікті кӧріңер. Пӱӱн тиксі телекейде Сӧбірелер кӱні таныхталча. Пу кӱн мӱчелге тиктеңнеп кирілбеен, аймах хазналарда мындағ оңдайнаң сӧбіренің сурығларына хайығ тартарға кӱстенгеннер. Анзы пілдістіг, сӧбіре ынағ пик полза, хазна даа андағ поладыр. Пу танығлығ кӱнге чарыдып, Пии аймаанда чурттығ Серёдкиннер сӧбірезінеңер кӧзідігні хатапчабыс. Хакас чоны аразында кӧп палалығ сӧбірелер пары ӧріндірче. Анда ӧсчеткен олғаннарға паба-іҷелері прай саринаң чахсы чуртас оңдайларын тимнепчелер. Ол кирекке улуғ сӧбіреліг кізілер прай чуртазын пир салчалар. Хайди олғаннарыңны чуртасха кир саларзың, ниме ӱгрет саларзың, ідӧк чуртирға кӱстенчелер палаларың. Андағ кӱстенҷік сӧбірелер пістің чон аразында пары чоныбыстың таңдағы кӱнін ізестіг итче. 10 чыл мының алнында піс сірерге Серёдкиннер семьязын кӧзіткебіс. Олар Пии аймағындағы Киндірліг пилтірі аалда чуртапчалар. Оларның ол туста пис пала полған. Хайди ӱгрендің мағат пу школада? Сыбарам дее. Сістің полысчыңар пӱӱл чайғызын хайди тоғыныбысты? Маттап тоғынды, одылғанҷа тоғынды. Ну, ӱс семьяға тоғынча пу трактор. Ну, тыхтирға киліскен, я? Ну, пу чыл одылған. Сайып тыхтады мына. Пірнек парыбысты паға. Тыхтирға? Я. А ол чох, ол чох. А Света, кӧргенде кӧп ниме пилетіп салтырзың, огородта пӱӱл хайди ниме сыхты? Ну, сыххан хомай нимес. А кӧбізі мында пу абрикостар, яблокалар сатып алғабыс. Киҷе сомға орнызып алғабыс. А чиҷе сегін теріп алғабыс. Мында огородтың ани огурцы, помидорлар кӧмес. А кӧбізі мында чистектер пока. А мына пастапчабыс помидор, нименің нимелер итлиге. А пу син ниме, амда итчең ниме кӧп? Амда толдыра. Ол кӧзідіге тӧстене, піс 10 чыл пазынаң хатабох Серёдкиннерде аалҷы пол килдібіс. Піс килгенде ибде семья пазы Михаил, ипчізі Светлана полғаннар. Оларның хада ох палалары. Серёдкиннернің амды сигіс пала. Абаңның хуҷағында кем одырча? Лиза. Лиза. Аның хости кем? Настя. А школада кем амда килбеен? Кем школада пістің ещё чоохтап пирдік? Вика, Данила. Но ниме алыс парды чуртаста. Анда даа сірернің пис пала полған. Амды. Кӧп ниме алыс парған, хайди чоохтирға. Ещё ӱс пала хозыл парған пастағызын. Ну, пу ӱс пала, я? Я, мына как раз ӱзӧлең одырчалар. Ну и палалар улуғ ӧслеп парғаннар, студенттер полғлап парғаннар. Армияда парлап, айланып килгеннер уже, тоғысха кіріп парғаннар піреелері. Ну, ещё ниме алыс парған. Амох ещё пірсі армиядаң килер. Серёдкиннер тураларын хозып алтырлар. Пастап сенік полған тура чардығын чылығлап алтырлар, амды анда чиис итчелер, азыранчалар. Ам палалар саны хозылча, улуғлары ӧсчелер, хайди даа сала ниик пол парды ба чуртирға? Ну, хайди ниик. Улуғлар ам полысчалар мағат. Ну, финансово полысча, улуғ. Позының сағызынаң сурбинча полысча. Ам, правда, олар ам, ам килзе, ещё обещать полча, мыны ит пир, мыны ит пир, тіпче, тоғынча. Пірсі ам тоғынча мында, полысча тоже. Ну, пасхалары хозяйствонаң уже ӱстӱніп полысчалар. Хыстар іҷелеріне полысчалар. Минің ещё запаста мына ӧсче. Пір, ам ол ӧс парза полызар. Олар полысхан мағаа сірерге, ир кізі. Я. Физически полысчалар мағат. Аар нимелер идерге чізе. Чалғызаанға аар же, ниме. Яблокты пір-ікі кире одылапчалар. Пір-ікі кире хазыпчабыс. Кӧп пала уже тоғынчалар, конечно. Светлана Серёдкина парсах іҷе. Палаларын иптеп, хырыстабыс чох кӧп нимее ӱгрет парир. Полғанына ла поғдархапча, прайзының чидіглеріне ӧрінче. Гриша пістің иң улии, декабрьда 22 час полар ағаа. Ол ам армияда, ол отсрочка полған, ӱгренген педколледжте. Вот. Ікінҷізі Слава, ол ПУ тоос алған, армияға пас килген. Ам пу чыл айлан киліп, ХГУ сары заочно кір парған, физкультура ӱгретчізіне. Ам тоғынча. Пӱӱл Пии аймағында пастағы классха парчатхан олғаннарның аразында пос тілін пілчеткен палаҷахтарны таныхтааннар. Оларның аразында полған Настя Серёдкина. Хакас тілі сірернің прай палалар чоохтасча, я? Пістің ибде прайзы чоохтасча. Піс, ниме, хайди кӧніктірчебіс оларны, чтоб тадар тілін ундутпааннар. Пу пістің 10 000 ал парған. Ну. Лиза дее тадарлапча пістің. Пістің хазахтап парза, мында хазахтар чоғыл тіпчезің. Сразу ниме. А школада ӱгренмесчелер хазах тілін. Школада хазах тіпчелер. Тадар школазы, ну, олар хорады, хазах тіпчелер. Анда. Аалдағы саңай тоң тадарлап итчелер. Я, школада пірее хазах тіпчелер. Городтаң киліп чайғызы, наверное, мында. Ардатса парчалар. Я. Анаң Настяға пірее сыйых алғаннар. Ахчазын ам даа пирбееннер. Пирбееннер. Вот ам тіпчебіс, ам ахчазын алып алза, газель, пірее чирзер тартып пас килерге кирек. Я. Я, пу наада ла Серёдкиннер сӧбірезіне кӧп палалығ семьяға сыйыхха пирілчеткен «Газель» автомобильнің ключтерін пиргеннер. Мына «Газельдің» хозяины. Ол алған. 5 чыл. 5 частығ, 5 чыл сахтадыс. Читінҷі пала, я. Я. Ну. Сахтап алдыс, хайди піди чадап чудып ла. Піди тыңнап, ӱр пілдіртпеді, я? Хайди даа. Ну, сахтап чатса, ӱр пілдіртче. Не, пу последний пір ай как чоохтап пиргеннер, что сірерге «Газель» пирчелер, най ла ӱр пілдірді, я? Августтаң сығара сахтап парис. Піске тееннер 11 сентябрьға пирерлер. Вот анаң давай сахти, матап сахтадыс. Ӱр пілдіртті. Чадап ла. Анаң алнында, ну, нимелерге машина сынап кирек, я, сірерге. О, пістің пірее чирзер парахчатса, ну, пірееде полча светофор чӧрерге, магазиннерде. Охота праздникке пас киледі. Всё, праздник апарча полбинчазың, анаң малғытчалар ещё. Минің очередім, мин апар. Ам праздник одырты, пожалуйста. Серёдкиннернің палалары амды «Газельнең» парарбыс тізе, пір-ікі ле тимненіпчелер. Улуғлары кічіглерін тонандырыбызып, прайзы машина одырыпчалар. Прай семьяның хайда кирек турыпчабыс, номах итчебіс, ит полчабыс анда, закусочный закус пас килгебіс, магазиннерҷе кірлеп пас килгебіс. И мағат прай семьяның чӧрерге. Син пірдее наа машиналығ чӧрбеен полғаң ма? Че, первый раз мындағ наа машиналығ. Иргі машиналығ чӧрчетсе, хорыхчазың, анзы-мынзы одыл парар, а мының пасха даа чӧрерге истіг нооза. Пілчезің, наа, одылбас чолда. Ам оолғыбыс килзе, Ингользар апарарға хада одырарбыс. Соохха топ парарға хорыхпассың. Одыл парарға хорыхпассың. Хада прайзы. Прайзы хада, іди ле ползын Серёдкиннер сӧбірезінде, прайзы хада амыр-хазых чуртазыннар. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Таңда пу ох туста пісті кӧріңер. Анымҷохтар.